Anđeline fantastične priče. Patuljica Mica i pećina predaka. U prostranoj pećini, daleko od svakog kraljevstva, još dalje od 11. brda, živela je Patuljica Mica. Svoje dane Patuljica je provodila u svakodnevnim obavezama. Sređivala je baštu pored pećine, pripremala hranu, pobrinula se da slepi miševi u glavnoj pećinskoj prostoriji imaju sve što im je potrebno. A u slobodno vreme najviše je volela da crta po pećinskim zidovima. Ovu ideju je dobila kada je u najdubljem hodniku pećine naišla na grupu crteža koji su predstavljali priču o njenim precima, patuljcima. Mnogobrojnim muškim i ženskim patuljcima kojima sada nije bilo ni traga. Mica je bila potpuno sama od kada joj sećanje seže. Oko nje nije bilo ni jednog jedinog patuljka. Iako je navikla da su joj jedino društvo šumske i pećinske životinje, Mica je često bila tužna i usamljena. Iznova se vraćala i posmatrala pećinske slike na kojima je mogla da vidi kako su patuljci nekada živeli zajedno, složni i vredni. Mica je naglas razmišljala. Kako je moguće da ama baš nema nijednog patuljka na celom celcijetom svijetu? To baš nije fair. Odlučila sam, otići ću u svijet i naći nekog nalik sebi. Ili ću bar pokušati da nađem objašnjenje. Kako sam se obrala sama u ovoj ogromnoj pećini? Spakovala je u zavežljaj nešto hrane i vode i krenula u postolovinu. Prolazila je i gledala u poznate prizore. Staro osušeno drvo, ogromna stena koja podsjeća na pticu, mala livada prepuna cveća i konačno reka. Mica se nikada nije usudila da pređe preko reke, ali ovog puta je bila odlučna. Hodala je preko isturenih klizavih stena koje su virile iz vode. Za nekog tako malog kao što je bila Mica, ovaj naizgled jednostavni poduhvat bio je herojsko delo. Pred sam kraj prelaska reke, Mica primeti neko komešanje vode. Uplašeno se držala za stenu i nadala se da je to samo plod njene mašte. U tom trenutku iz reke iskoči šareni šaran, gledajući je pravo u oči prozbori. Ko si ti i zašto uznemiravaš moju reku? Mica skupi svu hrabrost, misleći na sve one dane provedene u samoći i konačno izgovori. Ja sam Patuljica Mica, najosamljenije biće na celom svetu. Moćni šarene vladaru reke. Imaš li odgovor, znaš li patuljke još neke? Šaran se zamisli i reče. Reku preplivah 1.000.000 puta, nikakvog patuljka nisam video tuda. Nastavi pravo, u pčelinji dvor možda matica ima odgovor. Ozarena Mica zahvali šarenom šaranu i nastavi do pčelinjaka. Iz ogromne rupe čulo se zujanje mnogobrojnih pčela radilica. Kada se Mica približila, čula je zujavi ljutiti glas. Ko si ti i zašto uznemiravaš moj pčelinjak? Ja sam Patuljica Mica, najosamljenije biće na celom svetu. Moćna matice, vladarko pčela, ima li još igde patuljastog sela? Matica se zamisli i reče. Radilice moje preleteše šumu 1.000.000 puta, nikakvog patuljka nisu videle tuda. Nastavi pravo do premudre sove, možda ona ima odgovore nove. Ovoga puta Mica je počela da gubi nadu da će ikada sresti još nekog patuljka, ali je odlučno koračala ka drvetu gde je živela premudra soba. Kada se približila ogromnom starom drvetu, Patuljica je primetila da se lišće drveta uopšte ne pomera. To ju je zbunilo, a i pomalo uplašilo. Najednom, bez ikakvog zvuka, pred nju slete sova,
okruglih tamnih očiju i zagleda se u nju. Ko si ti i zašto uznemiravaš moje drevno drvo? Sada potpuno spremna Mica reče: Ja sam pateljica Mica, najosamljenije biće na celom svetu. Moćna sovo, premudrosti šumska. Imaš li odgovor? Živi li negde vrsta patuljska? Preleteh šume i brda i doline, ne videh nikog sličnog tebi, ali čuh od drveta drevnog šum. Drvo pamti, drvo ima najstariji Istog trenutka sova ulete u šupljinu drveta i iz njega progovori: drevno drvo zbori, pažljivo ga slušaj. Tamo odakle bežiš, odgovor ti leži. Mica zbunjeno pogleda u sovu i uskliknu: Moja pećina predaka. Nije moguće. Pretražila sam svaki hodnik, najdelju špilju, sve da sam se mogla zavući. Ali od patuljaka ni traga ni glasa. Razočarana Mica, oči punih suza, sede na obližnji kamen i tužno pogleda u sovu. Mudra sova se sažali i ponese patuljicu na svojim leđima nazad do njene pećine. Kada ugleda stare pećinske crteže, sova mirno reče: prepoznajem ovo mesto. Na slici nalazilo se drvo okrenuto naopačke. Ispod njega oblak, a iznad njega zmija. Sa leve strane bile su nacrtane kućice patuljaka. Ne razumem. Pobuni se Mica. Ovakvo mesto ne može postojati. Gde još to drveće raste naopako, a oblaci su na zemlji? Ovo je očito šala nekog mog pretka. Grešiš, patuljice mila. Ovo je tačno mesto gde ćeš naći svoje patuljke. Na slici je čarobna šuma. Jedino mesto na svetu gde vladaju suprotni zakoni. Ako misliš da si krenuo napred, krenuo si nazad. Ako misliš da si krenuo levo, krenuo si desno. Ako misliš da je nešto gore, to je zapravo dole. Selo patuljaka nalazi se desno od čarobne šume. Pripremi se, krećemo na dalek put. Sova je nosila Micu dugo na svojim leđima. Preletela je 3 reke, nekoliko brda. Livade Mica nije mogla ni da izbroji. Konačno, sova se spuštala ka tlu. Sa visine patuljica Mica videla je nešto najlepše. Nešto što nikada nije ni sanjala da će videti. Desetine patuljastih kućica i mnoštvo razdraganih, rumenih patuljaka, složnih i vrednih. Baš kao na pećinskim slikama.